eline giren çakala sonra ölümdür. Yakın yakın rakipler. Yeni bölümün heyecan verici başlangıcı. Osman Gazi dizisinin yeni sezon fragmanı sonunda yayımlandı ve izleyicileri bir kez daha koltuklarına kilitledi. Bu fragman 6. sezonun en çarpıcı bölümlerinden birine işaret ediyor. Bölümde bolca savaş, ihanet, mücadele ve destansı sahneler yer alacak gibi görünüyor. Moğolların karanlık gölgesi,
Osman Gazi'nin üzerinde dolaşıyor ve onu yok etmek için yeni planlar kuruyorlar. Ancak bu kez işler Moğollar için hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor. Kigşakırar. İkinci Osman Gazi'nin esaret altındaki dramı. Moğollar Osman Gazi'yi esir aldıktan sonra sadece zindana atmakla yetinmiyorlar. Onu tüm Osmanlı topraklarında dolaştırarak halkın gözünde küçük düşürmeye çalışıyorlar. Moğolların amacı açık, Osman Gazi'nin itibarını zedelemek ve halkın gözündeki kahramanlığını yok etmek. Ancak Osman her şeye rağmen dimdik ayakta durmayı başarıyor. Esaret altındaki haliyle bile düşmanlarına meydan okuyan bakışları izleyicilerin yüreğine dokunuyor. Dekhakhındaksınlakılı. Üçüncü idam sehpasındaki gerilim. Fragmanın en unutulmaz sahnelerinden biri, Orhan Bey'in idam edilmek üzere olduğu an. Moğollar, Osman Gazi'ye daha fazla zarar vermek için Orhan Bey'i kullanmaya karar veriyor. İdam sehpasına çıkarılan Orhan'ın yüzündeki kararlılık herkesi derinden etkiliyor. Tam her şey bitti derken Alaaddin Bey beklenmedik bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir okla ipi keserek Orhan'ın hayatını kurtarıyor. Bu sahne izleyicilere hem heyecan dolu anlar yaşatıyor hem de büyük bir nefes aldırıyor. Ancak soru şu: Orhan gerçekten kurtuldu mu yoksa Moğolların başka planları mı var? Ciğerakşak Cirşı 4. Moğolların köye yaptığı saldırı. Osmanlı köyünde ise durumlar daha da karışık. Moğollar bu kez açık bir saldırıya hazırlanıyorlar. Önceki saldırılarında halkı zehirleyerek zayıflatan Moğollar şimdi doğrudan katliama girişiyor. Kadınlar ve çocuklar bu saldırının en büyük hedefi oluyor. Ancak köyde beklenmedik bir kahraman ortaya çıkıyor. Halime Hatun. Halime, kardeşi Fatma'yı korumak için her şeyi göze alarak Moğollara karşı savaşıyor. Bu sahne, izleyicilerin gözlerini ekrandan ayıramayacağı türden bir kahramanlık hikayesi sunuyor. Skakşırvagakşa. 5. Halime'nin sırrı ve büyük dönüşüm. Halime'nin savaş meydanındaki cesareti herkesin dikkatini çekiyor. Sıradan bir köylü kızı olarak bilinen Halime aslında büyük bir savaşçı olduğunu gösteriyor. Ancak bu durum Halime'nin sakladığı sırrın açığa çıkma ihtimalini artırıyor. Halime'nin asıl amacı Osman Gazi'nin köyünü içeriden çökertmek olsa da kardeşi Fatma'yı korurken hissettiği merhamet onu derinden etkiliyor. Peki, Halime'nin bu dönüşümü Osmanlı köyündeki dengeleri nasıl değiştirecek? Bu soru izleyicilerin heyecanını daha da artırıyor. Sama Ninkavda Rıhsamaça 6. Osman Gazi'nin zor durumu. Osman Gazi, Moğolların elinde sadece bir esir değil, aynı zamanda büyük bir sembol. Moğollar onu halkının gözünde itibarsızlaştırmak için her türlü yolu deniyor. Osman'ı zindandan çıkarıp köy köy dolaştırarak aşağılamaya çalışıyorlar. Ancak Osman güçlü duruşuyla tüm bu oyunları boşa çıkarma azmiyle hareket ediyor. Moğolların bu stratejisi izleyicilerde hem öfke hem de merhamet duygularını bir araya getiriyor. Kızhıgslı 7. Moğolların büyük planı. Moğolların asıl hedefi sadece Osman'ı alçaltmak değil, aynı zamanda onu kendilerine boyun eğdirmek. Osman'ın kendi halkına ihanet etmesini ve Moğollar için savaşmasını istiyorlar. Ancak bu plan Moğollar için ölümcül bir hata olabilir. Osman'ın halkı liderlerinin bu şekilde alçaltılmasını asla kabul etmeyecek ve Moğollara karşı daha büyük bir direniş sergileyecek.